Sanibonani molweni ndinamkela kweCCTV ngesiXhosa. uMangwabe ke guys ke ubonakala ngathi use-right. Ubuziwe kumseleki into yoba uziva njani na ngoMangwabe. Wathi ke naka hayi uMangwabe uyamazi uba uyamthanda. Umbale ke nabanye abafazi ke uba uMangwabe uyamthanda, uMacele uyamazi uba uyamthanda, uSam ke uyamazi uba uyamthanda. Then kwazoba nguMayeni. uMayeni wathi yena no. uMayeni akamazi noba uyamthanda noba akamthandi noba sebebambelele kungenxa yabantwana nabo bayi-2 but akakho sure uba ithini into. Then uMakheye ke ngulo uthe uyamazi uba akasangithandi at all. So ke uMangwabe ke guys usivezela ke into ethi yena ke kwisizini edlulileyo waye-sure 100% sure into yoba uyaphuma. Sawukhumbula uba ngulo wayethe ukhe kwangena unumber 5 yena uyadivosa noMseleko. So uyayiveza ke iphathi ethi ke last season wayezixelela uba uyahamba. Kuye kwakumnandi kakhulu, waye at peace because wayezazi uba uyayishiya le nto yale ndoda. But ke uthi wacengwa ke, ecengwa ke ngumamakhe nesister yakhe plus noBuhle athi ngumngani wakhe. Uthi bamcenga then ke wahlonipha bona ke njengaba bengabantu abadala ke kuye. Uthi ke abanye abantu abamenza into yoba aqiniseke ngento yoba akahambi ngaba babevuyela le nto yoba kuthiwa uyahamba. Kwavezwa ke ifemeli yakuloMacele ngela xesha kwakuGiya gqithi ibrother kaMacele phaa ivuyela into yoba kuthiwa abahambayo sosala siyicenga, ivuyiswa lijiki iphufu likaMseleko. So uthi ke ngabanye abantu ke ababesitsho kanjalo bethi ke abahambayo then naleyo ke into yiyo into eyamenza uba ahlale. Uthi nje wayefuna ubapruva wrong. Okunye ke okwesithathu uthi ke kukugula kukaMseleko uthi ngoba ndoyika into yoba ndivele njengomntu omshiye at his weakest. So ndaqonda into yoba no mandifane ndihlale ke. So abuzwe ke ngokuba ni-right nani nanoba yi-2. Athi ke no we are together my lovest. And uyambona uhappy apha ebusweni. Uthi i-relationship yabo isafana nangokuya bekade yiyo akho nto itheni. Uthi omnye ke usazenza upopayi omnye uzenza ukleva otherwise bona boyi-2 bakuloo nto ke bobayi-2 but ke zange besahamba. Uthi into endingayihoyanga kakhulu ke mna yileyo part yoba ahambe ethetha ngam ebantwini athi oyena mntu wamgulisayo ndim. Uthi hayi ke le into andifuni nokuyibhiliva. Umuntu esenza ingathi uyamthanda engandithandi. So abe sebuzwa ke ngoku yi-producer uba akakuthandi na. Uthi I don't care noba uyandithanda noba akasandithandi na. Into endiyithethayo uba yonke loo nto kum ayitsho nix. So ndi-right nje otherwise ke guys siyawina. uMangwabe azange ahambe, usekhona kwaMseleko akahambanga. Enkosi, cela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.